vient bouleverser la vie paisible de notre petite île. Enn kadav mor, seri dan bwa. Enn kadav mor. Le mobile, personne ne le sait. Ali la, sef. Eh, Boulon. Sa pa nou departman sa, hein, Boulon? Mo krwar pou bizin telefonn lezexper enn kou la. Mais pour le découvrir, nous pourrons compter sur la police scientifique. Une équipe qui n'a pas peur des dangers, au service de la vérité. Sa, savedir ki Kaka inn fane. Il a été tué précisément, et je dis bien précisément, aux alentours de 23 heures. Dapre organizater fet la, avek enn temwin, sa boug la inn lager avek enn lot boug akoz enn tifi. Bon, les gars, passez-moi tout ça au peigne fin. Après les experts Miami, Manhattan, Los Angeles, voilà une version made in Maurice. Je suis Horatio Kane de la police scientifique de Gros Caillou. J'ai quelques questions à vous poser. J'étais allé chercher un truc dans la voiture. Est-ce qu'il y a un témoin ? Non. Kouma mo'nn trouv zot la, mo'nn trouv li koumsamem. Toulede ape lager, zot inn sorti, zot inn ale. Mais s'il vous plaît, trouvez le coupable. Mon copain est innocent. Découvrez le tout premier court-métrage de Crazy TV. Oh, be savedir ninport ki dimoun ki ena enn mobil, ena inn vinn sispe. Be si mo ena de mobil. On est dans une impasse. Une impasse, no entry, no parking, no nothing la, chef. Se inpas mem la. Les experts Gros Caillou. Mo pe gagn lapel la. Disponible en vidéo à la demande, exclusivement sur MyT. Sef, nou fini pas pegn fin partou, hein? Inn ariv ler pou nou may sa bann lipou la. Appuyez sur la touche F3 de votre télécommande pour accéder au contenu.